Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Chifukwa cha nthawi presentation yanga ndizichita kuphatikiza Chichewa ndi Chingerezi kuti tinene kuti tiyambire Chingerezi kenako zomwe tizanene Chichewa tichedwa chifukwa nthawi yatha kale. Koma choyambirira mundilole ndipereke ulemu kwa ino Honorable Fortunate Simeon Phiri omwe ndino a Secretary General achipani cha PDP. Ulemunso ndipereke kwa a National Organizing Secretary Honorable Keti Nkandawire, ulemu wanu. Ndipereke ulemu kwa inuyo a National Publicity Secretary Honorable Rhodes Nsonko, mulandire ulemu wanu. A Regional Governor Chigawo cha Pakati olemekezeka Chagaga, ulemu wanu. Administrative Secretary atu Mai Bese Chirambo, ulemu wanu. Komanso ma members of on-sign GC omuli pano mulandire ulemu. Atsogolera chipani kuchokera ku region, ku constituency, maso ndaona ina ku district omuli pano mulandire ulemu wanu. Atulankhani omwe ndino eno wake a meeting ino, ulemu wanu. Ladies and gentlemen of the press, DPP senior officials, members of the PDP and fellow Malawians, I wish to convey my appreciation to you all for joining us. Today, I wish to address issues of critical importance to the future of Malawi's economy and democracy ahead of the 2025 tripartite elections. Mundilole ndiyambe ndikufotokoza nkhani yokhuza vuto lalikulu lomwe lili mdziko muno panopa, lomwe ndi vuto lakusowa kwa mafuta, the worst fuel crisis in history. Mayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana, ndisanapitilire mundilole ndikambepo za vuto limeneli, chifukwa chonena kuti ndikudziwanso kuti ngakhale inuyo kuti mufike kuno mwayenda movutika kwambiri. Chifukwa cha vuto la mafuta, petrol ndi diesel, zomwe zapangisanso kuti mitengo ya zinthu ikwere kwambiri mdziko muno. Pali madera ena pomwe fuel kamene petrol, diesel akugulisidwa 10,000 kwacha pa lita. Zimenezi sizinachitikeko mu mbiri ya dziko lino. Mukawerengera bwino, mwina mundivomereza kuti tsopano patha masabata 5 vuto lili Malawi muno titauzidwa kunena kuti ayi vuto lino lakanthawi kochepa, komano zimaoneka kuti nkhani ndi yabodza, chifukwa chonena kuti no vuto lijamati likhala masiku ochepa, pano pasono lafika pa nanu. Mmene ndanenera kale, tinauzidwa ifeyo ndi anduna aza information mothandizidwa ndi a Minister of Energy kunena kuti vuto lili nthawi yochepa, koma kufika pano siku la lero vuto likupitirira, ndipo lapitirira kwambiri kuposa mmene likaneneka kukhalira malinga ndi mbiri ya dziko lino.
Koma chomwe chikudabwitsa nchonena kuti pamene Amalawi akuvutika kugula fuel pa black market 10,000 kwacha, pamene anthu akugona pa malaini amafuta ku filling station wiki yonse kusaka mafuta, zikuoneka kuti president wa dziko lino Dr. Lazarus Makasse Chakwera sizikuwakhudza mpang'ono pomwe. Ndi chifukwa chani ndikuti sizikuwakhudza? Iwo tikuona kuyenda siku ndi siku. Umva lero ali kudowa, lina ukasungu, iye yafika ku Mchinji, akumadutsa misewu ya mdziko muno, akumadutsa anthu ovutika Malawi, akusaka mafuta. Pamene anthu ayima kusaka mafuta, iwo a president iwo mosaganizira konse iwo sakudusa pomwepo magali moto mwawo akuti kupita ukapanga kampeni. Zimenezi ndikukhulupirira kuti sizoyenera. Pamene dziko lino lafika mutafikapo, pamene Amalawi akuzunzika, zimasweka atsogoleri a dziko lino, mtsogoleri wa nzeru nthawi zino akanatha kuyima limodzi ndi Amalawi pa mavuto omwe akumana nawo. Pachifukwa chimenechi ndimafuna ndinene chonchi kuti poti a Minister of Information ananama a Minister of Information ananama kunamiza mtundu wa Malawi kuti mafuta apezeka posachedwa apa. Tiapemphe a Minister of Information apepese ku mtundu wa Malawi chifukwa amanama. A Minister of Energy anduna ona zami godi kaya mafuta panopa angokhala chete situkudziwa kuti ali kuti. Saukamba kwina chilichonse pa nkhani zikuoneka kuti ntchito yakanika, ntchito yalephera. Pachifukwa chimenechi tiapempheso kuti mwaulemu angotula pansi kuti ndo anthu ena ake. Komanso ndakambako za president a dziko lino omwe angokhala chete, palibe chomwe akutiuza chokhudza mafuta. Mwezi watha tsopano mawiki 5 pano tero wa wiki ya number 6, koma sakunena. Ndi apemphe a president a dziko lino nene kuti mtsogoleri wabwino, a good leader, amaoneka nthawi ya mavuto. Palibe chifukwa choti tizibisala, azibisala amayeneka kuima ndi mtundu wa Malawi. Amayeneka kuti fotokozera kuti kuli chikuchitika ndi chani. Amayeneka tifotokozera kuti kuli vuto lilithaliti. Kwa pano kuli ngati tilibe mtsogoleri. The tendency of President Lazarus Chakwera, who makes himself absent in critical times like this, sucks Malawians a lot, and we cannot go ahead. It is for this reason that I'm calling upon the president to wake up from his slumber and manage this crisis. I'm therefore demanding that the president addresses the nation on this fuel crisis as a matter of urgency. Ndipemphenso a president kuti kwa muliko ndikudziwa mukuonera ayankhule na Malawi. Ayankhule na Malawi muwauze kuti kodi kulowera kuti. Ndili pamenepo ndithokoze kwambiri mabungwe osiyana-siyana omwe akuyankhula pa nkhani ya mavuto. Pa nkhani ya mavuto awawa makamaka akukwera kwa mafuta komanso kusowa kwa mafuta. Ndamvetsedwa kuti abungwe la SIDET alengeza kuti chifukwa cha vuto limeneli akhala kupita ku msewu kukapanga ma demonstration.
mafuna nene pano kuti zomwe akuchita accident tikugwirizana nazo, ma demonstration achitike tikuwapanga endorse, komanso tilengeze kunena kuti kumademo amenewo ma members onse a PDP akapezekako simamemba okhawo, simamembala okha, nenenso ndingakhale inenso ndikapezeka kumeneko. The Malawi Electoral Commission make bwera tsopano nkhani ina yokhuza nkhani ya chisankho, kuti bungwe lona za chisankho panopa likukangalika lili gawo lachiwiri lolemba mayina a anthu amukaundula kuti anthu akapezeke mkaundula wa voti. Panopa akulemba ku Blantyre City, Blantyre Rural, Kutyolo, Luchenza, Nkhatabe, Likoma, Kasungu, Dowa, Mchinji, Nchewu ndi Zomba. Limene ndi gawo lachiwiri. Koma ngakhale nkhani ikupitirira, ntchito ikupitirira, ntchito imene yakumana ndi mavuto ambiri. Ikukumana ndi mavuto ambiri osiyanasiyana zomwe zikulepheresa kuti anthu omwe ali oyenera kuti alembetse, anthu ambiri, anthu ochuluka sakulembetsa nawo mkaundula wa voti. Vuto lake ndilonena kuti anthu ochuluka Malawi muno alibe chiphaso cha unzika, ndi akapita kumene kuja akumaka abweza kuti inu mulibe chiphaso cha unzika, bwererani. Nkhani inayamba ngati nkhamba chabe kuti mugawo loyamba izi zinachitikanso, ndipo amalawi ena atapita ku khoti, akhoti anagamula aliyense akudziwa kuti abungwe la NRB akuyeneka akhale ndi anthu awo pa senta ina iliyonse. Koma ngakhale izi zinagamulidwa, madera ambiri a NRB ajasanafike mulibe, ndipo anthu akupitirizabe kubwezedwa sakulembetsa mayina awo mkaundula wa voti. The ability to participate in the elections through proper voter registration is foundational to democratic governance. Unfortunately, barriers such as bureaucratic inefficiencies, lack of public awareness, and inadequate resources can affect these eligible voters. The PDP stands firm in its belief that every eligible Malawian must have access to the electoral process without hindrance. We call upon government and the relevant authorities to take immediate action to rectify these challenges by ensuring that voter registration processes are transparent and inclusive. Chomwe tikunena kuti bungwe la NRB linalamulidwa ndi akhoti kuti mupange china chilichonse kuti Malawi nasi alembese, ndipo mukayike wina aliyense staff wanu pa polling center. Koma isizi kuchitika, zikuoneka ndi zadala. Ncholinga chonena kuti anthu ambiri asalembese mkaundula wa voti. Tiapemphe, tiakumbutse a NRB kuti malinga ndi malamulo a dziko lino kuderera chigamulo cha khoti ndi mulandu waukulu. Ndipo ngati kuli kuderera malamulo a khoti, ifenso a PDP tilowererapo kuti iwo a NRB alemekeze the validity of the concerns. Ladies and gentlemen, let us confound the reality that the voter registration process for the 2025 elections is in crisis
with the very foundations of our democracy under threat. Reports of irregularities, inefficiencies, and allegations of voter suppression are not mere inconveniences. They are a direct attack on the democratic rights of Malawians. The issue of the capacity of NRB, whether deliberate or genuine, is a cause for concern, and all stakeholders cannot afford to bury their heads in the sand or downplay the gravity of this situation. This is not a time for complacency or dismissive rhetoric. The failure to address these challenges risks disenfranchising thousands, if not millions, of eligible voters, many of whom are already marginalized by systematic influences, inefficiencies. Such failures would irreparably damage the credibility of the 2025 elections, leaving a stain on our democracy that could take years to erase. As PDP, we assert that this is not just an operational issue. It is a test of our moral character as a nation, ensuring that every eligible Malawian can exercise their constitutional right to vote is a sacred duty. It is about more than just fulfilling legal obligations. It is about protecting the very essence of our democratic ideals. The task ahead is monumental, but it is insurmountable. The PDP calls on NRB and all relevant authorities to rise above bureaucratic inertia and political interest, to take bold, transparent, and inclusive steps to resolve these challenges. Let history not record this moment as one way where Malawi failed its people, but as a testament to our collective resolve to defend democracy at all costs. The PDP recognizes the volatility surrounding the current electoral process and calls for a less emotional and more measured approach to addressing the challenges we face. The issue at hand is clear. The credibility and fairness of our electoral systems are being questioned due to these flaws, particularly when the voter registration process is going on. These flaws, if left unaddressed, have the potential to destabilize the democratic framework we have worked so hard to build. While the frustrations of the moment are understandable, it is crucial that we do not allow emotions to guide us in reckless actions. Instead, the PDP calls for a calm, strategic approach that focuses on proven issues, particularly the lack of capacity and preparedness within the NRB to ensure that all eligible voters have access to the necessary identification documents for registration. This is a concrete issue, not conjecture. The absence of NRB, ladies and gentlemen, at registration centers and the delays in issuing national IDs are real challenges that must be addressed promptly to ensure that no citizen is left out. We believe that the solution lies in collective, constructive dialogue aimed at finding sustainable solutions. Now, this is not the time for division or rhetoric, but collaboration with a shared commitment to ensuring that every Malawian can participate in free, fair, and credible elections. Collaborative solution. Ifeyo ku chipani cha PDP timaganiza kuti vuto lite, kuti vuto lisakhalepo, kuti Malawi aliyense azapasidwe mwayi ovota chifukwa chinthu chafika ngati pokokerana. Wina ukokera mbali inayi, wina ukokera mbali inayi. Ndiye timafuna kuti mdziko muno mukhazikiswe mkumano kapena platform
yapadera, which we are calling Electoral Integrity Platform, EIP. Menemu mukhale ameki akhalemo, NRB akhalemo, zipani zonse za ndale mdziko muno zikhalemo, mabungwe omwe si aboma akhalemo, ndi ma stakeholders ena onse akhalemo, kuti anthuwa abwere pamodzi tsiku limodzi tikambirane nkhani imeneyi yoletsa anthu kalembetsayi. Tikakambirana tonse, aliyense okhuzidwa, pasakhale wina wake asiyidwe mbuyo, koma aliyense okhuzidwa tibwere pamodzi tikambirane, tione kuti kodi mavuto ndi otani. Ndamva ineyo kuti ameke afuna kukumana ndi atsogoleri amipingo, kaya ndi lero kaya ndi mawa, pa nkhani yomweyi, koma ndiona kuti iyayi tichedwa nazo zomangwina na kagulu aka kadzamve, kagulu ako kadzamve, tichedwa nazo kumeneko ndikutaya nthawi. Koma wina aliyense ukhale msonkhano umodzi wa tsiku limodzi wa nthawi imodzi, kuti mavuto watione kuti kodi tipange bwanji kuti Malawi wina aliyense apasidwe mwayi ozavota chaka cha 2025. Pali zinthu zambiri zomwe Malawi akudandaula. Nkhani yoyamba ndi imeneyi kuti ambiri alibe chija chaunzika, tithoka kambirana kuti tipanga bwanji. Pali nkhani zomwe anthu akudandaula za mashini omweno agwiritsidwa ntchito pa nkhani yolembetsa mukaundula wa voti, kuti zinthu zikukanika. Tikakambirane kuti kodi mavuto amenewa tiyathetsa bwanji, ameki alangizidwe kuti kodi amekiwa kuti kuchita yende bwino kapena NRB tipange bwanji. Komanso nkhani yonena kuti anthu akumabwezedwa si nkhani yamasewera, ndi nkhani yayikulu. Mugawo loyamba ndikupatsani chitsanzo, mugawo loyamba lomwe linakhuzanso kudera kwathu, kudera kwanga kumulanji, napezeka kuti anthu 65 anandipeza ku nyumba, tina kuti ifetu atibweza sitinalembetse, koma anthu 65 yo ndi okhawo omwe oyandikana ndi nyumba yanga, ndeno omwe anakwanitsa kubwera, koma ena kutali analepheranso kulembetsa mukaundula wa voti. Ndi kuti tione zimene zikuchitika dziko lonse la Malawi, sonyeza kuti vutoli ndilalikulu kwambiri, vutoli silofunika kuliyang'anira, kulilekerera, koma pakhale ndithu njira yothetsera vutoli, komanso kuti zipani zonse, anthu onse, mabungwe onse atenge nawo gawo pa vuto limene lili. Chomwe chingavute ndichonena kuti ngati anthu ena sapasidwa mwayi ozavota, alephera kuvota mwa amafuna kuvota, ndizotsatira zachisankho zalengezedwa, ndigwirizane ndi President Dr. Joyce Banda yemwe anayankhula posachedwa apa, ananena kuti zimenezi zayambitsa nkhondo mdziko muno. Anthu ambiri ananena naye Joyce Banda sakuyankhula bwino, koma ndizoona, chifukwa munthu mafuna kukavota akulepheresa kuvota, yemwe sunafune kuti wawinayo ndiye wawina, pene padzakhala za mtendere, sipangakhale za mtendere. Ndipemphenso kuti mdziko muno tili ndi mayiko, nthumwi za mayiko osiyana-siyana, ndi Britain, America, kuphatikizapo UNDP, anthu a SADC, European Union. Vuto lyakuliona, asangotilekerera kumayang'anira vuto likuchitika. Zakhala zosamveka kuti mabungwe amene azizabwera pamapeto penipeni, kumadzana kuti chisankho sichinayende bwino,
nthawi yomwe mabungwewa angalowererepo ndi imene iyi. Tiyapemphenso kuti pamene tikupempha kuti pakhale zokambirana, mabungwe amene wanso azapezeke, azabwere. Tili pa nkhani ina yokhuza wapampando wa MEC, Justice Annabel Ntalimanja. Mukudziwa anthu ambiri akhala akupempha, zipani zambiri zakhala zikupempha kuti amene zilili poti Justice Ntalimanja akuti ndi mwana wa John Tembo, omwe ndi chipani cha Malawi Congress Party, anali chipani mtsogoleri wa MCP, amenewa achoke atule pansi udindo wawo. Anthuwo akupitirizaso kunena kuti pa chifukwa chimenechi ngakhale iwo ali mwana wa John Tembo, komanso akuti ndi member wa chipani cha Malawi Congress. Ndipo anaona kuti sizingatheke kuti no chipani cha MCP chikupita nawo kuchisankho ndiye fali wake akhalenso mwana wa nyumba. I have known Justice Ntalimanja for some time. She is a woman of integrity and high moral values. I believe that it is possible that she is truly honest and professional in the discharge of her duties as MEC chair. However, she is in a very awkward position in the court of public opinion. In that court, she is a loser. Why am I saying this? Many Malawians now perceive Justice Ntalimanja as a member of MCP, regardless of whether her decisions are right or wrong. In short, Justice Ntalimanja has lost the trust of the people, and my advice to her is to protect her integrity. There is a standard practice among judges in the judiciary all over the world to recuse themselves whenever they are in a situation that Justice Ntalimanja finds herself now. Ndikunena kuti chomwe chili chizachitike manong'onong'o nkhani zokhuza MEC chair zanyanya zafikapo, sili kuti ndiolakwa ayi, komano chomwe chimachitika nthawi zambiri nchonena kuti no zinthu zikakhala zikukambidwa nthawi ndi nthawi, iwo nkupitirirabe kukhala pa mpando umenewo, wina aliyense yemwe azaluze pa nthawi imeneyo ka Justice Ntalimanja walakwisa kaya wachita bwino, zapereka rumu yoti no munthu azakane kuti chisankho sichinaende bwino. Kukhoti kumakhala ndondomeko yonena kuti no ngati pali jaji yemwe akuyendetsa mulandu akuona kuti mulandu upena pake ukuoneka ngati zikundikhuza kapena yemweno akudandaulidwa kapena anadandaulayi ndikugwirizana naye ndi nzanga ndiwaye chibale, chomwe chimachitika kukhoti kuja jajiyo amatula pansi mulanduwo ndikuusiya kuti anthu ena apitirize kuzenga mulanduwo. Ndikukhulupirira kuti zikazapanga choncho a Judicial Service Commission azaperekaso mayina ena amajaji kwa President Chakwera kuti asankhepo kuti ntchitoyi mwina Malawi azayikhulupirire. Ndimayankhula kunena kuti m'buku la Yona atakwera mu sitima ikuyenda kuli mafunde atavuta kwambiri pa nyanja, anthu atazindikira kuti yemwe akuyambisa mafundeyo ndi Yonayo. Yona sana lako ananena kuti apo ndikupangisa nditenge mundiponye m'mazimu kuti ulendo upitirire nyanja ikhale bata. Ine ndikukhulupirira kuti no pazomwe ndali nazi Justice Ntalimanja aganizapo kwambiri ndikunena kuti mwina ntchitoyi asire anthu ena ayipitirize.
Mapresidenti akale kuphatikizapo a Joyce Banda, Abakiri Muluzi ayankhulapo kwambiri pa nkhani imeneyi. Chomwe ndikuyembekeza chonena kuti no a president a dziko lino ayankhulapo nawo ncholinga choti Malawi akhale Malawi wonena kuti wina aliyense akutenga nawo gawo makamaka pa nkhani imeneyi. Ndisana maliza nimafuna ndipezerepo mwayi pa nsonkhano uno wa atolankhani to congratulate my dear brother Dr. Dalitso Kabambe for emerging victor at the UTM convention. Kunali convention ya UTM kunzuzu, asanka president wa tsopano wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe, ndio unena kuti ifeyo ngati chipani cha PDP tikwayamikira, tunati congratulations. Ndikukhulupirira agwira ntchito yolimbikitsa chipani chawo cha UTM kuti chikhale chipani cha mphamvu komanso chipani chomwe chitengepo gawo lalikulu pa ndale za dziko lino. Pambikisa wina uliwonse pamakhala munthu mmodzi wopambana, ena amaluza. Tipempheso omwe nosanachite bwino, omwe sanasankhidwe maudindo ku UTM uko asachithawe chipani icho yayi, akhale momwemo. Tisamve kuti aja analuza aja apita ku Congress, analuza aja apita ku DVP, analuza aja kugogoda ku PDP. Yeah, takhani komweko kuti mumuthandize Dalitso Kabambe ndikukamba za ufulu wa demokrasi kuti pamakhala mmodzi owina komanso ena amaluza. In conclusion, ladies and gentlemen, let us remember that the strength of democracy lies not only in the fairness of its elections, but also in the unity of its people. Now is the time to focus on solutions, to rebuild trust, and to reaffirm our commitment to the values that bind us as a nation. As we move forward toward the elections, let us work together, government officials, civil society organizations, political parties, to ensure that every eligible voter has a fair chance to register and participate in this vital democratic exercise. We owe it to ourselves as a nation to uphold the values of democracy by fostering an environment where transparency reigns supreme. I urge all stakeholders involved in this electoral process to prioritize transparency and inclusivity at every level. Let us commit ourselves today to safeguarding our democracy by ensuring that no eligible voter is left behind. As we embark on this critical journey, may our efforts be guided by wisdom, justice, and a deep love for our country. Together, we can create an electoral process that reflects the will of the people and strengthens the foundation of our democracy. Mawu omwe nali nawo ndi amenewo. Speech yanga ilipo akugawirani National Publicity Secretary kutino mukhale nayo komanso ikhala ikuoneka ma social media masamba osiyanasiyana. Choncho ndikuthokozeni nonse atolankhani chifukwa choti munabwera mwakhala nafe ma members onse a PDP omweno muli muno. Tikuthokozani kwambiri chifukwa zikanatheka kuti ndingokhala ndekha kuno, komano mwana kuti atiye ndipite tikakhale nawo. Pofika pamenepa ndikuthokozenso kwambiri, zikomo kwambiri chifukwa choti mamvetsera zomwe ndayankhulazi. Ndipereka m'manja mwa Publicity Secretary kuti apitirize mwambo. Koma ndakuthokozani, Ambuye akudalitseni nonse, Ambuye adalitse
chipani cha PDP ambaye adalisenso dziko lonse la Malawi. Zikoma kwambiri. Mchimaona patali kwambiri mwina pena anthu amaona ngati mwina president kodi nkhani zikuchitika mdziko lya kuziona kodi kuti nkhani zikuchitika za kuziona ndikhulupirira lero aonetsa kuti akutsatira china chilichonse. Tithokoze faya chimenecho. President tikhala tutenga mafunso chokera kwa olemba nkhani amene ali muchipinda chino pa zimene mwatiyankhula pano, koma ndimafuna ndinene tisanapite ku nthawi ya mafunso yokunena kuti pamene machita introduce NGC members president mundikhululukira ndinadumpha kwena poti ndimangotchula malinga ndimene madziwa ndaye zinakhangati m'maso mwanga zachuluka. Tilinso ndi Honorable Kennedy Kefas, iwowa ndi achiwiri kwa Msungichuma ndikukhulupirira pamene NGC members tabaliza tsopano. Zikoma kwambiri. Tipitira ngapo mafunso pa zimene zayankhulidwa mchipinda chino cha president athu. Ndiye kuti tipempha kuti amene ali ndi funso abwera kutsogolo kuno muzichita introduce media house imene muchita represent ndikufunsa funso lanu. Ndikuona Ishmael Malidadi, you can come forward. Kuti mwina ameti nawo tingobwereratu kuti mwina tikafunsa tizibwerera. Zikoma kwambiri. Zikoma kwambiri president. Dzina langa ndi Ishmael Malidadi. Ndili ndi mafunso atatu. Mwafotokoza za vuto la kusowa kwa mafuta zimenenso zikukweza mitengo komanso kuvutika kwa miyoyo ya anthu. Pali mphekeso nena kuti mavuto apitilira chifukwa choti dziko la Malawi linasankha kukhala kumbuyo kwa dziko la Israel lomwe kukuchitika nkhondo ku Gaza, ndipo abale amene amatithandiza tikavutika chifukwa ife ngati dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni, forex imativuta, ndipo nkhani ya mafuta timadalira abale atithandize. Koma ngati dziko la Malawi tinasankha kukhala kumbuyo kwa Israel, ndipo mwazina akutifinya mwanseri. Inu ngati mtsogoleri wa chipani mukuona kuti dziko la Malawi linapanga chisankho chabwino potenga nawo mbali kapena limenera kungokhala chete? Funso langa lachiwiri, mutachosera mchipani cha DPP, chipani cha Malawi Congress Party chinabwera nkulemba kalata yokhala nanu kumbuyo. Amalawi anayankhula kuti ayi menyagalu kuti uone mbuyo wake. Pakatipa taona zipani zotsutsa zinabwera pamodzi. Chipani chanu sichinabwere nawo pamene paja, zomwe zimapatsa anthu ena magazina kuti nkutheka mwakabisira muli kumbuyo kwa chipani cha Malawi Congress Party. Amasulena Malawi amve zotani? Funso langa lachitatu, mwakambapo nkhani yokhudza Mai Justice Annabel Ntalimanja, zimenenso ena otsutsa anakambapo kuphatikizanso njira ya makono yovotera kuti mavoti adzipita electronically. Chipani chanu sitinachimvepo chikugwirizana kapena kukana njira imeneyi, koma zokhudza Mai Annabel Ntalimanja mwafotokozapo. Amalawi omwe ali ndi chiyembekezo mwa inu akuona ngati ayese zinthu zina ndipo mukhoza kukhala tsogolo lawo. Mukutipo chani pa nkhani yokhudza kavotedwe ka electronic? Zikoma kwambiri.
Okay, President Johannes Mumba, TVN Radio komanso television. Mafunso anga ndawiri yambira mwina just extension ndi wafusa Maridadi yokhudza mafuta. Munene ngati president wa PDP have you tried kupanga ingenja president kapena inline minister pa nkhani yokhudza mafuta ayi. Nanga ngati mwatero akuti bwanji. Second question nkhani yokhudza nawo mzipani azadu makazotsutsa boma. Tiona kuti akamabwera kwa Malawi mabwera wose pamodzi kuyankhula kwa Malawi and koma tikuona PDP for example ye mabwera nokha kodi inu muzitero kupita kutsogolo kuti abasi mzingopanga panokha kapena inunso mwaona kuti kuyendaza na opposition ulipo zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Mapemphapo kunena zoti pakhazikitsidwe platform yapadera imene mabungwe osiyanasiyana komanso zipani zikhale zikukambirana pa mfundo zosiyanasiyana zofuna kukonza zinthu zina zimene mwapemphapo. Kodi ngati anthu amene mwapemphawo sabwera poyera muchite zotani kupita chitsogolo ngati mtsogoleri? Zikomo. Ine ndi Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Funso langa loyambirira ndilokhudza mwakamba kuti mukhala nawo pa ziwonetsero zomwe zakonzedwa ndi bungwe la CDED zokakamiza akuluakulu ena boma kuti achoke pa maudindo awo kamba kakupirira kwa vuto lakusowa kwa mafuta agalimoto mdziko muno. Koma ndingofuna kumvetsetsa kuti mukuona kuti kuchotsa anthu amenewa ikhala solution payokha yothana ndi mavuto amenewa, ndipo ngati inuyo chipani mungati kuyankhulapo zotani kuti kodi muli ndi ma solutions kapena anthu atakukhulupirirani vuto limeneli komanso mavuto ena amene akhudza dziko lino mungati kuthana nalo. Komanso nkhani ina ndiyomwe afunsa kale amzanga yokhudza kubwera kwanu kuzayankhulapo. Mwina anthu afuna amvetsetse kuti munakhala chete pakatipa chifukwa chani ndipo mwabwera nthawi ino chifukwa ninji, ndipo kumalizira pali nkhani yokhudza zachiwawa zomwe zinachitika sabata yathayi pamene anthu ena amafuna kupanga ziwonetsero mu mzindawo. Mungathe kuyankhulapo zotani pa nkhani imeneyi? Zikomo. Dzina langa ndine Robert Chandilira kuchoka Blantyre Synod Radio. Funso langa ndilonena kuti taonapo zipani zina zimene zili mbali yotsutsa boma zikukumana nthawi zochuluka mapereka madando awo ku madepartmentiso okhudzika. Ndiye anthu a Malawi kunjaku akumalingalira kuti mwinatu zipani zimenezi zili ndi malingaliro oti kutsogoloko mwina ndikudzachita mgwirizano. Inu ngati a PDP muli nalo lingaliro loti pamene tikuyandikira masiku amene a Malawi achite chisankho chaka chamawa mwina ndikulumikizana ndi zipani zina kuti no nkuzaona kuti muyenda motani? Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Anzathu olemba nkhani amene mwatipatsa mafunso a president. Mafunso ndikukhulupirira kuti abwera okwana 8. Ndikupatseni mpata kuti muyankhe mafunso amenewo. Zikomo kwambiri. Mundilola ndiyankhe nditayimirira mafunso mwafunsidwa pano. Reporter Ishmael Maridadi akamba zinthu zingapo, mafunso angapo. Wani nkhani ya ku Gaza kuti iwo amva kuti mwina mwake vuto lakusowa kwa mafuta likubwera chifukwa chonena kuti boma la Malawi likugwirizana ndi boma la Israel pa nkhondo yomwe ikuchitika ku Gaza. Ndiye akufunsa maganizo athu
ngati chipani pa nkhani imene iyi. Nene choncho kunena kuti chiganizo chomwe linapanga boma la Malawi kugwirizana ndi boma la Israel pa nkhani ya nkhondo ya ku Gaza, chimenecho chifukwa chomwe angachifotokoze ndi enu akewo Amalawi government yo, osati ifeyo ayi. Komano ngakhale kuti iyo atha kufotokoza, mafuna nene kuti nkhondo ina iliyonse yomwe imachitika imakhala chinthu choyipa kwambiri, chifukwa pa nkhondo ina iliyonse pamafa anthu osalakwa. Mukaona nkhondo yomwe ikuchitika ku Israel, nkhani ya ku Gaza, ni nkhondo yomvetsa chisoni. Ana ochuluka akuphedwa, amayi ochuluka akuphedwa, kaya ndi azibambo kaya ndi achinyamata. Ndiyeno ine ndikanakonda kuti ngati mtsogoleri wina aliyense yemwe ali ku Malawi kunoko kaya ali kunja kwa Malawi akaona zithunzi ngati zimene zija, mavideo ngati amene aja, azimva kuwawa, osatinso kupanga fuel nkhondo ija kuti ipitirire. Ndikuganiza kuti chomwe akanachita aboma la Malawi akanapeza njira zothandizirapo kuti nkhondo ija ithe, osati kuti nkhondo ija ipitirire. Nkhondo ija yaononga kwambiri, ikupitirira kuononga dziko lonse lapansi. Koma chifukwa choti chani chomweno anapangira zimenezo aboma la Malawi, ine sindikudziwa kuti pali mgwirizano wanji pakati pa boma la Malawi ndi boma la Israel. MCP akuti inalemba kalata yotibakira tachosedwa leader of opposition. Kalatayo ine sinaione, koma ngati anapanga zimenezo mwakufuna kwawo, sanatipange ifeyo konzati ngati a PDP, kapena ine sanatipange konzati. Zomwe zapangisaso kuti mwina anthu ena aziganiza kuti chipani cha PDP chizagwirizana ndi chipani cha Congress pa chisankho. Machita bwino kuti mafunso limenelo, chifukwa chonena kuti ifeyo policy yathu ku chipani cha PDP timabata khaka ichete ndikuona kaye kuti kodi ground likuenda bwanji. Sitimangothamangira china chilichonse ayi, timabata iona kai situation kodi zinthu zikuenda bwanji. Chifukwa chonena kuti anzathu ena azipani zina iwo anachiona choyenera kuti athamange akayankhule kwa atolankhani, tilemekeze ndi chiganizo chomwe anapanga. Koma ifeyo timamba taunguza kaye, taona kaye, tafunsa kaye mafunso osiyana-siyana, tapanganso konzati anthu osiyana-siyana. Tikatero ndiye timabwera ndikuzayankhula ngati mmene tachitira. Chimenechi Amalawi muchizolowere kuti chipani cha PDP sichizangozuka ngodzambatuka basi kumangoyankhula sichikuchidziwa ayi. Mwatsoka tikakhala chete chonche kumakhala mabodza osiyana-siyana. Iyayi akhala chete iyo aja akugwirizana ndi akuti, akhala chete akupanga mwakuti ayi, ifeso ndi policy yathu imene timapangira. Ndibwerezenso ndipezere mwayi kuyankhulanso nena kuti zomwe tinayankhula ku convention mwezi wa September ndizo mwezo palibe kusintha. Tinayankhula kuti chani? Tinayankhula kuti chipani cha PDP chikupita ku chisankho ngati ichocho chipani cha PDP chikupita pachokha, tizapita patokha ifeyo. Soneza kuti ngati chipani cha PDP tizakhala ndi makhansala athu, tizakhala ndi ma MP athu, komanso tizakhala ndi president wathu pa ballot paper.
nde pali matheory mwina pali zipani zina zomwe sizikhala comfortable ndi PDP pa zifukwa zawo amanka afalitsa zimenezizi. Nde ndimanena kunena kuti ndikanakonda kuti tsiku lomweno anthu azizapereka makalata ma president zipani zimenezo zomwe zimafalitsa bodzazo azatike tsiku limodzi ife tikuperekapo iwonso akuperekapo. Koma kuti tizipasana pressure kuti aya asakunena ichi sawa we are a sovereign party timatsata mfundo zathu sitithamangira zinthu ndimene zimakhalira. Nkhani ya Antalimanja mwafunsa tanena nkhani mwakambaso nkhani ya machine kuti nkhani ya machine bwanji pa nkhani ya machine ndifake ndikupempha onena kuti ngati pali nkhani mwe yamanga nthenje mdziko muno pano pande nkhani ya system mwe afuna kuzagwirisa ntchitoyi ndifake ndikupempha anthu aja kuti abwere pamodzi anthu onse akambirane issue imene iyi kuti kodi issue imene iyi iyenda bwanji ngati no panga khale kunena kuti no issue iyi kapena machine asinthidwe akhale ena anthu akagwirizane dziko lonse kumene kuja kuti machine wati kusintha komano azizafotokoza zimenezo ameki watayankhula mbali yawo INRB atayankhula mbali yawo ena onse okhuzidwa kazipani zomwe mabungu mwese aboma kani ndi zipani za ndale zizakhale zitayankhulapo. Johannes Mumba ku Timven, have you engaged the president on the matter? Komanso munafunsa nkhani yomweyo ya I think ya MCP imene ndayiyankha nkhani yochita engage president nkhani sinayambire lero anthu akhala akuyankhula ngakhale ine ndemo nyumba yamamo nakhala ndikuyankhula chifukwa pali zinthu zambiri zomwe zimapangitsa chifukwa nkhani yako yakunena kuti tilibe forex yogulira mafuta chabwino tilibe forex koma nkhani ndionena kuti tikupanga chani ngati dziko a president akupanga chani ngati dziko kuti forex isamaonongeke mdziko muno. Nkhani ya forex anthu akhala kudzudzula kuti maulendo ajama amapita president maulendo ochuluka kwambiri opita kunja kwa dziko lino kumene jasamagwiritsa ntchito makwacha iyayi amagwiritsa ntchito ndalama yakunjako ndiye forex iyo ndi anthu atakhala tikupempha kuti bwanji maulendowa bwanji musiye kaye nthawi ino mukhale kaye kumudzi mukhale pansi mukhale mu ofesi kuti no mwina mwake anthu akupezeni mu ofesi mo akuthandizeni njira zobweresera forex komano zimaoneka kuti no malangizo onsewa amangolowera khutu linali kutulukira khutu linali mawa waona akwera ndege apita akukacheza kunja kwa dziko lino. Patrick Kachere Umunthu FM kuti if these people are not forthcoming what shall you do kuti mwapempha anthu kuti abwere pamodzi inu mudzapanga chani. Ndikukhulupirira kuti pempho lomwe ndapempha aliyense alitenga very seriously. Tisathamangire kwambiri ku what if ayi ine ndikuona kuti anthu paka response yabwino komano ngati anthu sabwera pamodzi awuse kuti no tisanene pano but let's cross the bridge when we reach there. Blantyre Synod Robert nkhani ya mgwirizano ndakambanso ndakuyankhani in the process kuti ife sitikupanga mgwirizano ndi chipani china chilichonse ifeyo tikupita ngati ifeyo ngati mene tilili za mgwirizano tikusira anthu ena kuti apange migwirizanoyo komanso ndibwerezenso kunena kuti timaoneka ngati nthawi zamene timaoneka ngati simple chonchi koma ife si simple ya nthawi enake tili pa skulu anthu amanena kuti no simple in appearance but tough
but tough in mind. Imene ndiyeno maonekedwe a chipani cha PDP. Munthu asaderere chiomba nkhanga chikubwera. Ndikukhulupirira kuti ndayamba. Zikomo kwambiri.